How can I remove KineMaster logo remove? Yáni uggúa thiañ sára asánor torika asé, KineMaster or logo íbaré mani háthai felaiyum de, yíanoré delete gorí diyum de. Te onora video saibar agottú dase subscribe gorí diba, hár uggúa bái indare dase fafon share gorí diba. Asán, bicí asán torikar loi dase onorare daháidde. Keéngorí KineMaster or logo re remove goijjón de, yían onorare saibolla daháidde. I decide delete KineMaster logo. Tóile gom gorí saiba, cúndor gorí gom gorí diyan diyóre saá foribó video. KineMaster or mazé asé koros di de ekkán, íbaré aññí háthai felaiyum de. Keéngorí háthaiyum de yían onora saiba de. Tóile ebar sai, search Play Store software, video mark, watermark remove app. Yían leká foribó diya. Hoçé zaiyére? Play Store zaiyére. Toi Play Store zaiyére yían lekí sai. Back ai zaigói abar, abar cúruttu gorí sai. Play Store sip dilam. Play Store sip di deikkó né? Hé, Play Store mazé sip diyé abar. Sip diyére asé video watermark remove. Yían lekíba. Ebar yían lekóm. Hé. Remove. Remove leká foribó de. Aiccé wa, remove aiccé wa. Te bade search goijjé mottor uoror gán noi, video remove watermark asé, open asé diya, íba añáttu already goijjá asé. Íba mazé sip diyé. Sip diyér mottor yar age ekkán video goijjílam, yíanoré kunor gúa sel yían sip diyére dase back ai zaigói aññí. Noiya gorí ziyán banair, yíanoré abar noiya gorí giya goríbolla. Yíanoré sel sip di, remove íba mazé sip di, video yían loiyí. Loiyóre dase logo zibá asé íba mazé sibi dóriyóre dase mani uggúa guang banaibá. Sibi dóriye bana foribó íba, guang íba banaiyí. Banaiyére borabor goríyére setting gorí diba íba. Íba, íbar mazé setting gorí diba. Hé. Gánor uore blue colour asé de yíanor mazé sip diya, export. Yíanor mazé sip diba, tinnán leká asé, nisor gánor mazé sip diba. Eilla gorí process goríba. Eilla gorí 100%, 100% asé process gorá foribó. Íba 100% process ói zagói foribó. Ói zonor baade, ói zogói. Te baade dase eilla has better hodin aibo, kunottú dui dairalla koros íba, íbaré sip diba zogói, yían arekkán aiccé wa. Yíano sip di felaiba. Baade sawa, KineMaster logo asánor torika asé giyé goi. Asé né nái só ebar. Aññí eçé video sip diyóre sair, óiye né no deikkó né, eilla gorí zaibo goi yá. Zeddúr lamba video banaiba banao goi, asánor torika asé zaibo goi. Video asé subscribe gorí diba, oinno kiyá fafon.